Ajarin lu kagak mau. Marlena meni legit gitu euy. Mak, Jung mau jalan, Mak. Ya, masih marah aja. Udah seminggu nih didiemin. Apaan? Mak ngomong sama anak yang nggak pernah nepatin janji sama orang tua. Ya elah, yang tuntut lagi. Mak, cari pacar tuh kagak gampang. Cewek juga milih-milih kali. Nah, ayah aja kerja masih serabutan, kagak jelas. Cewek kalau Basi. Pa, sepatu Nisa di mana? Ya kemarin kamu taruh di mana? Di belakang pintu. Ya udah ambil. Nanya. Ambilin. Iya bos, ya bos. Ini udah di mobil. Oke bos. Papa kok taruh sini sih? Nisa. Tito, ini sarapan kok nggak dihabisin? Papa kan udah repot bikinnya. Gak enak. Bapak aja lo sendiri makan. Orang gak enak juga. Masa sih? Apa udah repot bikin masa nggak enak? Ah. Iya deh. Oke, Jung cari pacar, calon mantu buat emak. Palingan juga lo bohong lagi, Ung. Kagak bohong, Mak. Beneran. Besok ya. Ntar malam. Kalau udah janji harus ditepatin, Ung. Apalagi sama orang tua. Bisa nggak? Ntar malam bawa pacar. Kayaknya sih nggak bisa. Kakak bogoh jauh, mentas laut leuweung gunung, lamun apel teu bingung. Marlena. Ada orang, Bang Awo, Mas Lentem, sedang lagi ngapain di sini? Ya, lu ngapain sih? Iya, lu ngapain di sini? Ya saya mah bujangan atau bebas mau ngapa-ngapain juga. Ayo, papanggih ya. Udah, gak usah berisik. Mendingan kita nikmatin bareng-bareng. Oke. Yes. Ya, hilang. Apanya yang hilang, Bang? Enggak. Bisa. Dito, kamu ngapain lagi, ha? Pakai sepatunya. Dito lagi ngerjain PR, Pak. PR-nya belum selesai. Ah. Kan kemarin sudah disuruh langsung ngerjain, selesaiin. Papa bisa terlambat nih. Kalau Papa nggak mau terlambat, pakai sepatunya dong. Masukin. Iya, Bos. Ini udah di jalan. Oh, siap bos. Materi presentasi sudah siap. Beres bos. Oke. Iya, tunggu sebentar. Tunggu sebentar ya. Pah, ayo dong berangkat udah jam 7 nih. Sorry ya. Hah? Jam 7? Kunci mobil mana? Kunci mobil. Aduh. Tito. Berkas-berkas masukin ke dalam tas papa ya. Iya, Pak. Buruan. Di mana lagi kunci? Pok, si Uci, anak aye yang nomor 1, yang nikah sama pengusaha di Papua, kemarin kirim foto. Lihat deh, nih, cakep-cakep ya anaknya ya. Udah pada gede-gede. Rambutnya nih, lihat nih, keriting semua, sama kayak bapaknya. Si Ujang, anak aye nomor 2, kemarin baru aja diangkat jadi manajer di kebun kelapa sawit di Kalimantan. Iya, ada juga nih fotonya nih. Bentar deh. Nih, tuh. Norak ya, iya. Seneng banget dia. Ya iyalah, seneng. Manajer gitu loh. Kenapa nangis? Oh, kangen iya. Kangen ya sama bapaknya yang jadi manajer itu iya. Ih, bapaknya hebat ya. Ntar pulang bawa duit yang banyak banget ya. Iya, seneng deh Pok punya cucu. Cakep lagi kayak ibunya. Oh iya Pok, si Jali, anak ayah yang bontot, yang baru 3 bulan nikah sama orang Malaysia. Kemarin kirim foto lagi. Nih, ada nih fotonya. Nih tuh, sekarang udah enak dia di sana, soalnya dia punya restoran. Pok, udah dijemur kok dimasukin lagi ke ember? Mau dicuci lagi. Masih gadis aja. Si Nom-Nom udah emak suapin. Sekarang tinggal elu makan ya. Nih, emak udah beliin nasi uduk. Makasih, Mam. Iya. Masih dandan ya? Iya, dandan aja dulu deh. Biar cakep ya. Apa sambil emak suapin? Iya, mau ya? Ya, Mami. Maaf, kelihatannya nggak bisa sarapan. Udah telat. Oh, ya udah lu bawa aja ya. Bisa lu makan di busway, ya? Kan di busway nggak boleh makan, Mami. Oh, gitu ya. Ah, tunggu bentar ya. Ya, bentaran. Bentar. Mami mau ngapain? Mau maju dulu. Tuwe-tuwe pengen kawin. Asem banget tuh muka. Asem. Mama kamu nanyain pacar lagi ya? Budek gue, tiap hari tanyain mulu. Kapan lu kawin? Umur lu udah berapa? Emang lu gak bisa cari pacar? Ma juga pengen gendong cucu. Ma kesel tiap hari diliatin foto anak-anak si Oyai mulu. Lu nya masih aja begini. Cariin lu kagak mau. Marlena menilegit gitu, euy. Sayang banget sih Kang Ujang mah. Aduh, tinggal-tinggal jauh terus. Saya kalau punya istri kayak gitu mah, wah, saya emang gak bakalan keluar rumah. Ada yang ngajakin main PS juga saya emang gak mau. Aduh. Kok digigit? Lu nafsu ke sono, muka gue yang diremek. Bini orang tuh, istighfar lo. Astagfirullahaladzim. Masih aja lo. Sabar, sabar. Sebentar, Pak. Sebentar saja. Dia bilang sudah dekat sini, Pak. Sebentar. Mana ini? Aduh. Ah, ini dia, Pak. Ah, sudah datang. Ayo, Pak. Pokoknya, Pak. Kita presentasi ini tetap harus kita lakukan. Maaf, Bos. Pak Jarwo sudah datang. Nah, kita mulai lagi presentasi. Saya tidak bisa. Saya akan ada meeting lagi. Pak. Begini, Pak. Materinya bisa Bapak bawa. Sudah saya siapkan. Ya. Mungkin Bapak bisa pelajari nanti di mobil. Soal harga nanti bisa kita... Investasi ini sangat menguntungkan, Bos. Silahkan dipelajari. Kenapa sih terlambat? Ini, Bos. Macet, Bos. Bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh. Betul ya? Benar. Kalau kita bersatu, kita akan sukses semuanya. Ya, sukses, Pak. Nah. Tanggal berapa Sumpah Pemuda diikrarkan? Tanggal berapa? Oh, tanggal berapa ya, Bos? Ini apa-apaan? Itu. Aduh.